Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kei te aha koutou i te rangi nei? Kei te titiro māua ko O ki ngā putiputi ātaahua nei. He aha ngā tae e kite ana kōrua? He kōwhai, he waiporoporo. He kākāriki hoki! Anei O, he putiputi whero kei konei. Pēnā i a koe. Tēnā koe e. Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He karere tāku! Ko te huritau o Pāpā Rākau i te rangi nei. Ka huihui mai ngā kararehe katoa o te wao ki te whakanui i tana rā. Ka tino ohorere a Pāpā Rākau, kua oti tana perehana te whakatau. E tika ana kia whakanuia a Pāpā Rākau? He pai ki a ia te whakakai hei whakarākei i ōna peka. He whakakai? Āna! He taonga whakarākei ka hangaia ki ngā hua o te taiao. Me whakamahi pea ko ēnei putiputi ātaahua. Ka rawe te whakaaro o He putiputi hei tohu i a koutou o Ngāti Tākaro. Kāore he putiputi kahurangi. Kaua e pouri i, kāore e kore ka kitea he putiputi kahurangi. Me pātai a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me pēhea taku āwhina i a koe i te rangi nei? Kei te mōhio koe kei hea tētahi putiputi kahurangi? He putiputi katoa ā mātou, hāunga a E. Kāore i tua atu i te ātaahua o te putiputi kahurangi. Kei ngā pae maunga anake ngā putiputi kahurangi. Kaua e māharahara e, kāore roa ka whai putiputi koe. Mā hea atu tātou haere ki ngā pae maunga? Mā pū koutou e kawe. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Haere rā Ngāti Tākaro! E noho rā Pāpā Rākau! He rangi whakahirahira ko tēnei. Oh, āna e Pū, ko te huritau o Pāpā Rākau i te rangi nei. Auē, kāore tētahi i whāki mai, kāore aku taonga māna. Kei te pai, e Pū, ka tuhia tō ingoa ki tā mātou perehana. Tēnā koutou i tō koutou whakaaro nui. Pū, Kei te kite au i ngā pae maunga. Kua tae mai tātou ki ngā pae maunga. Kia kanohi hōmiromiro tātou. Kua kitea e koutou ētahi putiputi kahurangi? Kāo, kāore anō, ā? Kua kitea e au, kei konei ngā putiputi kahurangi. Ka rawe Ngāti Tākaro, kua pai te hanga pare ki ngā putiputi. I tutuki i a koutou! He whakakai tino ātaahua! Yay! Oh, kei te tere pau te wā! Me hoki tātou ki a Pāpā Rākau! Hari huritau, Pāpā Rākau! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Nā Kōkā te kōrero, he pai ki a koe te whakakai. Ka hangaia e mātou tētahi māu. He putiputi hei tohu i ia patupaiarehe. Te mutunga kē mai o te ātaahua. Nā whai anō i pātai ai koutou mō ngā putiputi kahurangi? Kāore mātou i pīrangi kia mōhio koe. Tēnā rawa atu koutou Ngāti Tākaro. Kia whakanui tātou ki te waiata. Kia ora tamariki mā, matika mai. Kia kori tātou, me kori tonu, kia pau tō hau. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Mātenga, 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 whakakia ki te mātauranga. Pakihiwi, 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 uma ki waho kia kitea tō ihi. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Whatia, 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 ringa, ringa pākia, turi whatia, matiwai, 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 Kia rite mai ra, kia tere te whai. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai, Karu, taringa waha me te ihu, Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Mā te ngā pakihiwi turi mātiwai. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Te mutunga mai o te hirahira o tēnei rā, ka rawe a koutou mahi. Tēnā koe Kōkā, i tika tō kōrero kia whakanuia a Pāpā Rākau. Koia rā, ka rawe tā koutou whakanui i a ia ki te whakakai, kia tuhia e tātou te kupu o te rā. Wh, a, k, a, k, a, i. Wha, ka, kai. Whakakai. Kei te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā kōkā. Tēnā anō koutou i ā koutou pukumahi i te rangi nei, Ngāti Tākaro. E pai ana Pāpā Rākau. Koinei pea taku tino huritau o aku rā katoa. Yay! Kia whakanui ā tātou mahi ki te waiata. Karawhiua. Kia tiro ake tātou ki ngā mahi o te rangi nei, te rā o taku tino huritau. I hiahia hanga whakakai koutou ki o koutou tai katoa. Heoi, kāore i kitea he putiputi kahurangi. Ka haere koutou ki ngā pae maunga, ka kitea he putiputi kahurangi i reira. Ka hangaia e koutou tētahi pare ka tukua mai ki au mō taku huritau. I ako hoki koutou me pēhea te tuhi i te kupu o te rā. Whā. Ka. Kai. Whakakai. Kātahi te rangi whakahirahira mō tātou katoa. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie. Ko te reo te take.